hommikust. Me hakkame sõitma või noh, juba sõidame Itaalia poole, täna siiski Poola poole. Ja see on meie suure seikluse algus. Isegi peaks sama kaunis kui Taavet. Siin oli üks ilus jooksupees. Kadunud Anni, seekord mitte mina. Oh, siin küll Anni. Kas sa lõpuks ostsid oma jääkohvi või? See on see jääkohvi. Või mõista või? Jah. Fotograf Teneli.